mersi. Gran mersi o paster Vishnu mem ki fer tou ki nou kapav vinn dan sa lie la, inn ed nou. Me osi enn kikenn ki vreman gran. Li osi, mo'nn konn li enpe tipti. Me zordi, li vinn enn kikenn ki non selman li grandi, me li grandi osi dan so talan ki Bondie inn donn li. Mo kapav dir one of the best ki nou ena dan Moris. Mo demann zot tap enn gran lame pou sa inzenier son ki pe fer son se swar, ki apel Ashley Mitchell, li la, li pou deryer sa la. Se enn frer, enn zanfan Bondie, ki Bondie inn etabli, ki zordi one of the best. Mo demann zot tap enn gran lame pou tout so lekip se swar. Ah wi, li merite. Bravo, mo frer. E osi tap enn gran lame pou sa bann mizisien la ki fer tan de zane. Taler la, taler la, kouma ti pe dir zot mizisien? Mo ti pe dir pou bann la, kouma vie de mo, tou bann riye, mo dir, ay, wi. An fin de kont, bann la, zot premie tes, se deza resi travay ar mwa. Mo bien difisil. Bann la resi tini ziska bout. Me selman zordi, zot travay zis de mwa lor tou sa bann zafer la. Ena gagn kriz tou ladan. Me selman zot resi sirmont tou sa la. E se swar, mo ti anvi dir zot sinpleman, mesie, sapo ba. Felisitasion a zot, ki Bondie beni zot. Wi. Kenn la gitar? Rudy, ou klavie dan lot kote. Baby, deziem gitar isi. Jérémy! Emmanuel à la batterie. Et bien sûr, mon ami de toujours, mo pa fer preske 19 bann ane nou ansam, se Misie Jean. E ena enn lot kikenn li, li pa zis 19 an, depi lontan li ti la e li akonpagn nou se swar. Il est là, là, Jésus est là. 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 Ensemble. Il est là, là, Jésus est là. Il est là. Allez, tous chez vous, ensemble avec nous, il est là. Il est là, là, Jésus est là. Il est là, là, Jésus est là. Il est là, là, Jésus est là. Il est là. Tout le monde ensemble. Un, deux, trois, et un, deux, et un. Mersi boukou tou dimoun ki vini. Mersi boukou tou dimoun ki petet pa gagn plas, zot dibout diboute, petet se enn pe long, mo pa kone, me vwala, nou vinn la pou ador Bondie, sete sa nou bi. E nou dir zot mersi pou sela. Nou fer tou sela parski nou pe sem dan le royaume de Dieu. Se enn gran benediksion si ou kapav amenn enn ti kontribision pou sa lev ki pe fer la, se enn legliz ki pe al konstrir. Donk, ena bann bwat deor ki zot pou gagne, kot zot kapav met bann don. Mem si zot pa finn amenn larzan, whatever, zot kapav fer bann promes de don osi, zot pran bann pledge, bann zafer koumsa, zot kapav fer li. Antouka, ena nimero telefonn, ena nimero kont an bank, ena dimoun deor. Li touzour enn benediksion pou sem dan rwayom Bondie. Ki zot dir? Amen! Mo pa tann zot, amen! Wi. Mo pena boukou, mo ena kelke CD deor, zot kapav gagn li deor lor enn pri promosionel, biensir. Sinon, nou ariv alafin. Batri mem, wi, mo garson. Ah la la, mo garson anvi sant enn sante ar mwa. Mo pe fer li konpran mem ki, kouma dir, nou bizin travay ankor enn tigit. Me pa grav. Koman ti di sa? Jésus est là. Il est dans mon cœur. Il est dans ma vie. Il est tout autour de moi. Voilà, c'est bon, nou konpran. Aplaudi Zezi bien for. Ah la la. Bann zanfan la vini, zot vinn avek zot reket de sante mintnan. Lontan zot ti pe vini, zot ti pe zis asiz devan, mintnan zot vinn ek zot reket de sante. Met enn mi laba, nou fer sa ti ser la plezir. Oh, to pe tir kas tou zan. Non, mete so kontra fini. Mete, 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 nou fer sa ti ser la plezir avek. Petet enn parti pe al touzour, me pou ena boukou dimoun reste, se bon. Zot pena problem transpor, zot. Alléluia. kikenn bien spesial. Kan ou ekout dimoun la sante, so sante, wi, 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 mous pe travers kot zorey. Me selman fer atansion, ti pe donn nesans a enn bogos kouma mwa, se mo mama ki la. Nou tap enn gran lame pou li. Alor, mo mama la, mo bien kontan, tout lafami.